Right, masibambe njalo sithandiswa kamazwaye sithindi abakabani na. Right, wasibeka phaa kwimizuzu 8:27 ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi ka-7 o'clock. Njengoko ke mphulaphuli bendukuthembisile ndatsho kuwe ukuba ngaba ndilindele usodolophu kweli cala lingapha wangaphaya Dr. AB Xuma Local Municipality ohloniphekileyo uClr Siyabulela Zangqa. Ndiyaqonda uba ngaba sele ndinaye kweliya icala lingaphaya. Sodolophu masikubulise sikwamkeleni kobeni. Mandithathe lithuba sasazi ndibulise kuwe, ndibulise nakubaphulaphuli bevukani FM ngale mzikalanga. Sinosuku oluxakekileyo msasazi kakhulu uba sikhumbula igalelo nemizabalazo katata uDr. AB Xuma. Kodwa sithe masibe nalo lithuba nani apha estudio ukwenzela into yoba lo msebenzi esiwenzayo apha waziwe kulo lonke eli apho amaza wenu apho afikelela khona. Well, sodolophu nathi ke siyabulela ngexesha lakho lokuba ngaba ube kunye nathi namhlanje. Well, sivile ke sodolophu ukuba ngaba nixakekile eziba ngaba nawe usitsho ukuba ngaba nizobe ke ninikisa okanye nigqithisa ngemazi zegusha. Khona imazi zegusha eniyawube ninikisa ngazo kwela cala lase-AB Xuma kwakunye ne-wheelchair. Sicela usithele qabaqaba okanye ke usinike nje wonke nje lo mniningwane ukuba ngaba ihamba ngoluphi na uhlobo yonke lo mcimbi. Msasazi ndiyaqonda into yoba masiqale senze lo mahluko uba kumahluko phakathi kwemazi nethokazi. Ezi gusha siza kunikeza ngazo ngomthokazi. Iigusha ezingakaqali Amathokazi, ukuzala. Amathokazi. Sine-partnership singumasipala wase-Dr. AB Xuma esiyenze namafama afuya iigusha zoboya. Eza kuthi sabonisana okokuba ngaba babona ukuba akhona ithuba elingalihle xa benoncediswa kwezi gusha zabo zoboya, kuba iigusha zabo uninzi lwazo ziigusha ezingezizo iigusha zoboya. Sacebisana ke into yoba kufuneka sibe nephulo lokuba sikhulise umhlambi weegusha zoboya njengongoko befuna ushishina ngeegusha zoboya. Saba nesigqibo ke sisithathayo silibhunga lala-Dr. AB Xuma ukuba ukungena kwethu ezintanjeni ngo-2021 sathi ukusuka ngo-2022 uyokutsho ngo-2026 ubitheme iphela yethu, ngelo xesha sizawuphela ngalo siza kungena kwindibaniselwano apho amafama athi abe nemali nawo ayibekayo kwelayo icala, umasipala naye abe nemali ayibekayo. Loo mali yonke yenze ukuba sikwazi ukuthenga ngonyaka mali amathokazi ayi-400 edibene. Sibeka isiqamali phaa ku-500,000 ihafu yemiliyoni ukuqinisekisa into yoba sineeshedi ke eziphaa ku-21 esinazo apha kulo masipala wase-Dr. AB Xuma. Sifuna ukuqinisekisa into yoba kwishedi nganye kuveliswa uboya bexabiso, uboya osizawukuthi xa sibona into yoba lo myinge wokumane sibetha le nkazathi sithenga la mathokazi izawukwenza into yoba zide ezi shedi zonke siqinisekise into yoba zinoboya, zineegusha ezikudidi oluphezulu zeegusha zoboya ezibuvelisayo ezi shedi, khona ukuze sasa sizokwazi ukuthethisana ne-private sector sipartnerishe nayo ukuba yeyiphi na ibakala engaparticipeyitha ngalo kwi-value chain yoboya, kwizinto ngezinto eziveliswayo eziphuma eboyeni, okanye sikwazi ukuba sibe nonxibelelwano noongxowa bangaphesheya kweli, noba kuseChina noba kukumanye amazwe. Siyeke le nto yento yoba sibe no-middleman, sithathe uboya bethu sibuse komnye umntu.
ibe nguye othengisa uboya ngelo xesha akanayo negusha le inye. So sifuna uqinisekisa into yoba uboya buzawuku as a first lanto attempt kuqinisekisa into yoba sifuna uqinisekisa noko noba siyakwazi ubuhlamba kulo masipala waseDr AB Xuma phambi kwento yoba ke buhambe buza kuhamba ngeli xesha singekakwazi ukufumana umtyalizimali onomdla wokuba obuboya abusebenzise avelise zonke izinto noba zimpahla noba zintoni na zonke izinto ezenziwa ngewuli le iphuma ezigusheni. Sinaloo nto ke sizawuyenza ngomso ezawuqala ngentsimbi ye-10. Okwesibini siza kunikezela ngee-wheelchairs ezingama-40 ezi-40 nee-crushes ukuncedisa abantu abathe ngeemeko bazifumana bekwiimeko zento yoba abakwazi ukuzihambela. Yiyo le nto ke msasazi siza ukhupha wheelchairs, sikhuphe ii-crushes kuba abanye abakwazi nje ngokupheleleyo, abanawukwazi usebenzisa nezo crushes. Abo bangazukwazi usebenzisa ezo crushes ngaba ke sizawubanikeza ii-wheelchairs, babe khona noko abanokwazi noko amalungu abo omzimba angathanga noko athi affecteka, abakwazi ke bona into yoba sikwazi ubanikeza ezi crushes. Siyenza yonke ke le nto msasazi ukuhlonipha nokuqaphela igalelo likatata uDr AB Xuma, lo sithiye ngaye lo masipala owayengumzabalazi ophume izandla, owazinikela ubomi bakhe bonke emzabalazweni wokwenza into yoba kuphucuke impilo zabantu. So sifuna ke ukuthi xa sizithiya ngegama lakhe kufuneka siqinisekise into yoba siphila ii-values awayeziphila, siphila imibono yakhe, sizalisekise iinjongo awayezilwela kumbutho owayelilungu lawo, i-African National Congress, ukwenzela into yoba njengoba ii-generations ngee-generations siqhubekeka nalo mzabalazo ukuqinisekisa into yoba siphucula ilizwe lethu, silenze ukuba noko lingabi lilizwe elisemva kakhulu kwamanye amazwe xa ulithelekisa namazwe omhlaba, ukwenzela into yoba siqiniseke kukho impucuko, kukho inkqubela phambili, kukho ukwakheka kakuhle kwesizwe ngokutsha, khona ukuze siqinisekise into yoba siphila ezi zinto utata uDr AB Xuma wayemele zona. Singazibizi ngotata uDr AB Xuma, sisawugqiba sithi xa sibonwa indlela esenza ngayo izinto kubonakala into yoba incamnye ayisondelanga nokusondela kwizinto awayekholelwa kuzo. Zizinto ke sizenza kule nyanga ke zonke ezo. Yiyo ke le nto sithi inyanga kaMatshi ngokwalapha kulo masipala waseDr AB Xuma Mans waseDr AB Xuma Local Municipality yiDr AB Xuma Mans, apho sifuna ukubonakalisa into ze-service delivery, sisise-service delivery ebantwini. Sikhweba ke noosomashishini ukuba le nto mayingabi into esiyenza sodwa singurhulumente. Noosomashishini abakhoyo kulo masipala waseDr AB Xuma, oosomashishini nabanye abantu nje abazinzalelwane zalo masipala waseDr AB Xuma, sithi wonke umntu makafake isandla kule nkqubo esiyenzayo yokuphucula ubomi babantu. Ngomgqibelo sizawube msasazi sine-marathon esinayo apho sizawube kubalekwa ii-kilometers ngee-kilometers, uqala ko-5 kilometers uyo ku-10 uyotsho ku-21, apho ingakhethanga zimbaleki zalapha eDr AB Xuma kuphela, kuba uDr AB Xuma was not only a local leader. You will remember that wayeyi-president ye-African National Congress. So sifuna ke ngoku kuba uDr AB Xuma sibe ne-program esikwazi umselebreyitha ngayo nelizwe, nabanye abantu bakwazi uthatha inxaxheba, kuba ubomi bakhe zangabelani nabo kuphela, kuxhamle abantu balapha eNgcobo kwilali yakuManzane apho azalwa khona. Ubomi bakhe wabuphila ukuba kuphile isizwe saseMzantsi Afrika, kuphile iAfrika ngokubanzi, kube nobomi obungcono kwihlabathi ngokubanzi, kukwazi ukungenelelwa kwiintlupheko zabantu. So yimarathon ke ngolena esifuna ukuthi sifuna ukuba irepresente that character of Dr. AB Xuma. So sizawuba nezo activities zininzi ke msasazi, ngenxeni yento yoba ke ndiqonda into yoba singathi kanti asinaxesha elaneleyo, kodwa
sizawuthi xa simane sifumana ithuba simane sisiza apha kuwe sikuxelela nangendlela esizawuzi-hand over. Umzekelo izolo kulo masipala waseDr AB Xuma besizothethisana noSandran oza ku-investa imali engange-1.9 billion ukwenza indlela esuka ngaphaya eQhumanco River iyokutsho eBhaziyola wendlela ozawukwenza ke msasazi into yoba kube nee-economic opportunities ezizawuthi zikwazi ukuba xa kukho indlela mos i-economy ilandela indlela ezintle. Kuzawubakho igaraji ezizakwenziwa ecaleni kwabahola bendlela. Kuzawubakho udederhu lwevenkile eziza kwakhiwa. Kuphinde sibe nenye imali futhi ezawusuka kwa-Department of Water and Sanitation eyi-1.7 billion ezakokha idama ekuthiwa yiCaca Dam. Khona ukuze siqinisekise msasazi into yoba ubomi babantu balapha eNgcobo funeka umntu Sodolophu waqhawuka usodolophu ndiyaqonda uba ngaba ngumcimbi we-network ndiyathemba ke uyawuphinda abe kanti uyabuya sibe kunye ndiyaqonda uba okay sodolophu ubuyile kwelo kuqala ubuqhawukile ndibuyile so siyafuna ke sifuna ukuthi bethuna nanku ephinde qhawuka usodolophu kweliya icala lingaphaya. Imizuzu masiyenze ibe ngamashumi 22 phambi koba sitsho sithe yethoba intsimbi sikunye ke nosodolophu wapha eDr AB Xuma hloniphekileyo ke ukhansela kufakwa ubuxhakaxhaka ngoku benetwork njengokubona simane siqhawuka April sizawube silontsha kufakwa ubuxhakaxhaka obenetwork obuzawubangela into yoba le meko uyibonayo ngoku simane siqhawuqhawuka ingazibe khona. Izawuredyusa ke msasazi loo nto nexabiso ledatha. Uzawukwazi umntana nofundayo akwazi uthenga idatha nge-R5 azayisebenzisa usuku lonke. Kuthi ezindlini zethu sikwazi into yoba sibe no-unlimited we-350 ozawukwazi umthenga a-month apho abantwana bakho bazawukwazi ukukonektha kuba sithi asinaba lilizwe elingakwazi unxibelelana namanye amazwe sibe ngumasipala ongakwazi unxibelelana nabanye oomasipala. So umcimbi we-connectivity is very key nakumcimbi we-economic development kuba izinto zonke zokuphuhlisa zenziwa ngobuxhakaxhaka bale mihla. Funeka ngokukwazi uba uyodawunloda i-document noba iye kwaSandral noba yeyaphi ukwazi ukuqhuba noshishino. Abantwana bakwazi ukuba bathi xa benikezwe i-homework beyokwenza i-homework zabo emakhaya bakwazi ukusebenzisa ubuxhakaxhaka. Sihlaba ikhwelo ke kubantu bakuthi ukuba xa ubuxhakaxhaka kuba buza kufakwa kwezi lali esihlala kuzo mayibe luxanduva lwethu sonke ukuzikhusela konqevu abamane beziphazamisa. Yes. All right, Sodolophu. Okay, Sodolophu wethu uphinde ke wabe kanti uyaqhawuka kwela cala kodwa ke ndiyaqonda indima ezibalulekileyo lezibethe. Ayothathwa. Yes. Abakwazi abantu ukuba bathi kukho umntu ofuna into yoba azofumana uncedo olwe-ambulance. Akukwazi ukufowuneka xa abantu sibayeka abantu benyuka iintaba kwezi ndawo ubuxhakaxhaka obenza into yoba iifowuni zikwazi usebenza. Sivumele oonqevu into yoba bakwazi ukuzonwabisa. Kufuneka ibe luxanduva lwethu, uxanduva lweenkosi, uxanduva lweenkosi, uxanduva looceba, uxanduva lwako konke ukuhlala sikwazi ukuzibukhusela ubuxhakaxhaka kuba uthi uze kwa-Home Affairs. Right, 19 minutes to 8 lixesha lichanekile kwisikhululo sakho. Ndiyabona uba ngaba ubuxhakaxhaka Sodolophu athetha ngabo bunako sixhamazelisa phaa naphaa ngoba umane qhawuka mphulaphula evukane committee. Yes, Sodolophu. Ndiyafuna ke msasazi mhlawumbi xa ndiqhubeka ndisiya sithi ke ngoku sizawuzama indlela yento yoba sifuna ii-villages nee-villages njengoba sifaka ezinto eze-network sifuna kuphucula i-network ukuba i-village ne-village kubekho i-WhatsApp group eza kulinka emapoliseni kuthi xa kukho
ulwaphulomthetho olenzekayo lukhawuleze luyofika emapoliseni. Uceba noceba kwiividiyo zakhe abe nabantu ukwenzela uba abantu bakwazi ukukhonekteka ngendlela ekhawulezileyo. So siyibona oku kuphuculwa kwenetwork nangento eza kuphucula ukhuseleko lwabantu. So zizinto zonke ke msasazi esithi sizenza ngale Sotoropi? Right, masimjonge uba sizomfumana nje okokugqibela kukwelo Sotoropi. Yes, Sotoropi. msasazi ndiyafuna ke ukutsho ukuthi siza ngomhla we-19 yale nyanga kule ekuzayo sizawube notata uMondli Gungubele siyokunikezela nge-cyber lab kuManzane njengoba kunyaka ongapho ophelileyo ebeyinikezela inyanga, kuba sifuna kubekho ubuxhakaxhaka bale mihla kwezi zikolo. Sixakekile ke msasazi, sihamba yonke indawo sizama uqinisekisa into yoba onke amasebe karhulumente kufuneka siyazi into yoba kulo masipala onke la masebe achazwayo kwa-national, onke la masebe achazwayo at a provincial level, siyakwazi ukukhomba into yoba isebe nesebe yintoni na eliyenzayo kule ndawo esihlala kuyo ukuphucula ubomi babantu bakuthi. Siphinde siyonikezela ngeematshini zokuthunga ezi-50 Right. The station with the best music. Yes, Sotoropi. siyonikezela ngeematshini eziyi-15 kwilali yaseGobhoti msasazi. Kukho amafama alimayo phaya. Kwiiveki ezintathu ezizayo sizabe inkulu-baphathiswa izibophelele okokuba ngaba kufuneka la mafama siyowanikeza itrektha enezinto zonke zokuxhoba, kuba sifuna ukubuyisela abantu babuyele emasimini msasazi ukulima. Sithi le mali ifakwa ngurhulumente kwezi zikolo njengoba kuthiwa kune-feeding scheme, ngaphaya xa kuqala uApril ii-meals ezawutyiwa ezikolweni kuzawutyiwa ii-meals ezimbini. Sithi le mali mayibe imali msasazi ephucula i-community le esisikolo esikuyo. Ikhaphetshu etyiwa kwesaa sikolo mayiveliswe zezi cooperatives esizixhasayo singurhulumente, iitapile nazo zonke izinto ezityiwa phaa. So Right. Via live streaming at www.vukarifm.org. 90.6, 98.4, 99.9. All right. Okay, Sotoropi khona. yam eteketeke kangaka endiyophulayo apho ukwenzela into yoba abantu bayazi into yoba sizamela into yoba kubekho ubomi obungcono kumntu wonke. Sizawusamela loo nto. So sikhuthaza abantu bakuthi makulinywe nto zakuthi kuyothengiselwa izikolo ukutya. Imali seyikhona ifakiwe ngurhulumente ezikolweni. Laa mali mayikwazi ukusincedisa ukulwa nendlala, ukulwa nokunqongophala kwamathuba emisebenzi. Makulinywe. Sitshilo singumasipala sathetha naye no-district director sathi masibambisane ngale nto siqiniseke into yoba akukho nasinye isikolo esishiya imifuno kwiwadi yaso elinyiweyo ngabantu abanecooperative kuyokuthengwa kwenye indawo. Masiqinisekise The station with the awundifumana ithuba le ntoba xa obuxhakaxhaka bungasimoshi ngolu hlobo ndikwazi uphinda, kodwa ke olu suku lwangomso noko ndicinga uba msasazi ndikwazile ukuba ndilondlale okokuba ngaba sinale nkqubo eza kuthi isenze ukuba sibe nesidima kulo masipala waseDr AB Xuma. Kuthi xa kuxoxwa ngomcimbi woboya kuthiwe akunaze kuxoxwe kugqitywe umasipala waseDr AB Xuma engekabikho, kuba ngabona bantu. Sifuna uba competitive msasazi, uboya esibuvelisayo apha. Asifuni uba ligusha nje eseplant athi umntu une-200 igusha, kodwa xa ubona uboya buvelisayo xa eyobuthengisa
ingathi buboya begusha enye. Kufuneka uba umuntu ubala igusha zakhe uthi zi-1000 zikwazi ukumvelisela uboya bexabiso begusha eziyi-1000. Khansela noko uyicacisile wayibetha kavokotheka, ndiyaqonda uba ngaba uyawuphinda ke ube kanti uyakhangeleka. Noko ndiyabona uba ngaba ubuxhakaxhaka bunako usichamazelisa apha ekugqibeleni, kodwa ke siwuvile wena umongo. Sedolophu? Msasazi, sifuna ke msasazi njengoba sibonisa ngabantu esibaxhasayo, apha ezigusheni, sifuna ubonisa bonke abantu Yes. ukuba abantu baziqalela izinto zabo, sikhona singurhulumente ukuzobancedisa. Kukho abantwana njengobandithethayo esibatreyina kwi-AgriSeta in partnership with uDiCLR. Aba bantwana xa begqibile, sifuna ukubanika izi-startup funds ukwenzela bakwazi ukuziqalela amashishini wabo wokulima. Sithi umhlaba olapha eNgcobo umninzi ngokumangalisayo kwaye sinesimo sezulu nokwesihle. Right. Via live streaming at www.vukarifm.org. 90.6, 98.4, 99.9. Right, njako ke mphulaphula eVukani Community Radio lishumi linesibini imizuzu phambi koba sitsho sithi eyethoba. Ingathi ke uphinde wabuya uSodolophu kwela cala. Sodolophu qabaqaba nje siqukumbele dade. Mandibulele ngexesha lakho msasazi ondinika lona, kodwa sifuna ukuthi abantu balapha njengoba kuza kwenziwa izindlu ezi-1854, sinqwenela ukuba izitena eziza kwenza ezo zindlu ibe zizitena ezizawuthengwa kwaba bantu abavelisa izitena kulo masipala waseDr AB Xuma. Sinqwenela abantu abeetrakhi bame ngoku bakwazi ukuzilungiselela la mathuba onke esithetha ngawo apho kuza kwakhiwa indlela, kuza kwakhiwa izindlu, kuza kwakhiwa amadami, kuza kwakhiwa ii-malls. Sifuna zonke. Tune in via live streaming at www.vukarifm.org. 90.6, 98.4, 99.9. Yes, Sodolophu. Mandibulele msasazi kakhulu ngexesha usinike lona ukuba sizothetha nabaphulaphuli. Alright, enkosi Sodolophu, nathi ke masibambe ngazibini sibulele ngexesha lakho ngokuqinisekileyo uba ngaba siyawuphinda sinikhwebe loba ayiyo le inkqubo khona ukuze ube kanti uza nayo yonke le imicimbi. Masibambe ngazibini phaa kuSodolophu mphulaphula eVukani Community Radio. Sodolophu. Msasazi, yes Mosha obuxhakaxhaka, kodwa uyasimosha. Sifuna ubambisana ke ngoku, sifuna ubambisana abantu bakuthi, sifuna kubekho uzinzo ukuba xa kufika ezi projects eziza kula masipala kukho kungaboni ngasonye. Sithi kufuneka sibe neqonga lokwazi uzixoxa, singathi sekuze i-development engaphaya kwe-5 billion sixabane ngento yoba mayibaleke kuthiwe iprojekthi azikwazi ugqitywa kuba singabantu abaxabanayo. Sinee-forums esinazo, sinee-business forums esinazo, sineenkosi, sinazo zonke i-stakeholders. We are very, very organized as Dr. AB Xuma Local Municipality. Lo maqonga ke siwenzele ukuba kukwa Alright, njako ke mphulaphula eVukani Community Radio. Sodolophu. Hey, ndiyalibona ke Xaxa, kodwa sifuna nje ukutsho msasazi ukuba enye yento esibangela into yoba singakwazi ukuphuhla nokuqhubela phambili
yinto yoba kuthi xa kufika ezi projects zezi millions abantu behambe besiva mahemhem kusenziwa yonke into. Sinamaqonga msasazi singoosopolitiki, asifuni nosondela kumcimbi weziniki maxabisi. Sifuna oosomashishini kwenziwe amaqonga apho kuzawuthiwa xa kusenziwe ezi packages eze-SMMEs siqiniseke into yoba msasazi zenziwa ngendlela etransparent, ngendlela e-open. Abantu abe-business forum bayinxalenye eyezi komiti ukwenzela uba msasazi xa kukho imbambano nokuxabana phaa ekusebenzeni kukwazi ukuziwa kuthi, sikwazi ukungenelela, bakwazi usithemba abantu. Kodwa xa sizawube sithe bhakada izandla zethu neenyawo zethu kule micimbi yeziniki maxabisi, kuzawuthi xa sekukho imbambano phaa kungabikho mntu ukwazi ukuvelela akwazi ukunikeza isisombululo. Kodwa sifuna ukuthi oosomashishini balo masipala waseDr AB Xuma lithuba lokuba ngoku umntu obeku-grade 1 akwazi ngezi projects ezizawuba lapha azibone enyuka ayotsho kooma-grade 6 nakooma-grade 7. Kufuneka ngoku kubekho ucwangco, umntu ajonge le nto akwaziyo uyenza. Kodwa sifuna ukuthi njengoba bezawunikezwa amathuba msasazi phaa, sifuna abantu basebenze ngokuzinikela kuba sifuna ukuqinisekisa into yoba sinikeza i-quality service. Sifuna urhulumente xa ebhatalele inkonzo siqiniseke into yoba loo nkonzo yenziwa ngokuphume izandla, ihlale ixesha elide, kungenziwa uphela sonwabe. Abantu bangasukeli ukufuna uba zii-millionaires barhwaphile izimali benze ukuba zonke ezi zinto endithetha ngazo apha zishiywe esithubeni zingenziwanga zagqitywa ukwenzela abantu bakuthi. Kuba ayiyona nto sijonge kuyo isikakhulu, sijonge into yoba abantu bakuthi bakwazi ukuxhamla, bakwazi ukuhamba kwezi ndlela besiya ezibhedlele, bakwazi usebenzisa ezi ndlela bekhulisa bephuhlisa uqoqosho khona ukuze siqinisekise into yoba le ndawo yaseDr AB Xuma yindawo apho abantu abanokwazi ukuhlala baphuhle kubomi babo, lukhule uqoqosho, bafumane imisebenzi apha kuzo zonke ezi ndawo bahamba bayofuna imisebenzi koma-Western Cape. Ibe imisebenzi siyaziyo into yoba iyakwazi ukuvela kulo masipala. Sifuna kwakhiwe ihotele apha, sifuna kwakhiwe ii-private hospitals, kuza kwakhiwa ii-malls apha. Sifuna le primary agriculture iza kwenziwa ezilalini. Asifuni umntu usuke ezilalini athi ukuze ndikwazi mna ube nobomi kufuneka ndithathe iimpahla zam ndibheke edolophini. Kufuneka kwenziwe uphuhliso, kulinywe ezilalini ukwenzela into yoba kuthathwe imveliso elinywe ezilalini izokuthengiselwa abangakwazi uzilimela ibe sezishelfini apha edolophini. Uba singakwazi ukuchuleza ke ukwenza loo nto sasazi, sizawuba siyakwazi ukuthi practically xa sithi silwa nentswelangqesho silwa nendlala, sinee-projects as Dr. AB Xuma Local Municipality esizenza ngokubambisana ne-district municipality ne-provincial government together with i-national government. Sithi nazi ii-project ezi-sustainable esiqinisekileyo ngazo into yoba xa kusenziwa ezi project siyakwazi uqiniseka into yoba zilwa nendlala, ziyakwazi ukulwa nokunqongophala kwamathuba emisebenzi, sikhulisa oosomashishini kuba kufuneka eli lizwe nalo masipala waseDr AB Xuma sikhulise oosomashishini aba abazenzela izinto zabo, abantu abazithungela isihlangu, abantu abazenzela into ezekhawasha, ii-hawkers, yonke i-economy. Ukuba sizawuthetha nge-development yemoto, it must not exclude the informal business, abantu ekudala begcinele edolophi ngokwazi ukuzisebenzela. Funeka sibe nalo ixesha kodwa siyinqande into yabantu bonke abazawufuna kusekusasa bemise imikhukhu edolophini kuba bazawukwenza idolophi yethu ibe nomdimsi, ingabi nambukeleko abatyalizimali kube nzima ukuza apha bazotyala iimali zabo. So sithi nali ithuba ke kubantu baseDr AB Xuma mayibe lithuba abaza kulisingatha ngezandla zozibini ukwenzela into yoba likwazi ukutshintsha ubomi bethu, sithathe eli lizwe silinikeze kwii-generations ezizawuphinda zize futhi zikwazi ulifumana eli lizwe elinikeza ithemba, ilizwe elikwaziyo ukuba libonakale kwi-community of nations. Abantu bangaphandle bakwazi uzotyala imali zabo apha, sikwazi imveliso yethu yalapha xa siqonda into yoba seyonela apha ngaphakathi sikwazi ukuyiweza. Yiyo le nto umcimbi wokulungiswa kwendlela ubalulekile, singenaze siwubekele ecaleni
xa sithetha ngomcimbi wokukhuliswa koqoqosho, kuba abanye oomasipala abangenamhlaba wolimo kufuneka siqiniseke into yoba imveliso yethu siza kuyithatha siyikhuphele kwabanye oomasipala, siyikhuphele nangapha kwephondo eli leMpuma Kapa, ikwazi ukuya eMzantsi Afrika, ikwazi ukuphuma nasemazubukweni alapha, njengoba uyinkulu baphathiswa eli phondo ikwinkqubo yokuba ijikeleza amazwe la omhlaba, ijonga into yoba singabambisana kanjani na, singenza eziphi ii-partnership, izinto esinazo apha singazisebenzisa njani na nezamanye amazwe ukuqinisekisa into yoba sakha uqoqosho oluqilima lwalapha olweli phondo, khona ukuze msasazi kubekho amathuba emisebenzi, kungathiwa wonke umntu lo uxhomekeke ekubeni urhulumente abanikeze igranti. Kuba ukuba ilizwe lethu likhula ngolo hlobo lithetha ukuba ilizwe lethu alizukwazi ukuya phambili. Xa kukho somashishini abakhulayo, kulapho singurhulumente apho sifumana khona i-tax. Le tax yile siyisebenzisa ukwazi ukwakha ezi ndlela, ukuphucula ubomi abantu bakuthi, sifake imibane, sakhe izikolo, sakhe izibhedlele, sakhe iikliniki. So kubalulekile ukuba ibe ngumsebenzi wethu sonke lo wokuqinisekisa into yoba silali buthongo buhlayo, sicinga amaqhinga namacebo okwakha nokuphuhlisa uqoqosho lweli lizwe, khona ukuze abantu bonke bebe ngabantu abaphangelayo, bakwazi ukuzakhela izindlu ngokunokwabo, bengajonganga into yoba baza kwakhela izindlu ngurhulumente. Ukuba sibaphilisa ngolo hlobo kwabantu, siyaqiniseka ngento yoba sinelizwe elikhulayo, sinelizwe eliya phambili, sinelizwe esilaziyo into yoba alinakutshabalala, lawuhlala likhona oko lifunyanwe zizizukulwana ngezizukulwana ezawukuza emveni kwethu, into yoba sawube nathi sesingasekho apha. Sodolophu ndiyaqonda uba ngaba masiyibambe apho ngoba ixesha nalo selinako usitya, kodwa ke ndiqinisekile uba ngaba siyawuphinda sikurhwece kwezinye ongafikelelanga kuzo noba kukule inkqubo, kodwa ke siyarhweca. Enkosi kakhulu ngexesha lakho sodolophu. Ndibuyela kakhulu nam Sasazi, ndicela uxolo, ndiyaqonda into yoba benindilindele ngexesha elithile ngenxeni ke yokuxakeka nobuxhakaxhaka obusongobisayo, kodwa ke ndiyabulela noko bavile abantu. Sawusoloko sithethisana nani kuba ezi zikhululo zasekuhlaleni zezona msasazi esiqinisekisayo into yoba xa sithetha kuzo abantu bethu bayazimamela. So funeka abantu bayazi into yoba ukuba bafuna ukuva ukuba kuqhubeka ntoni, kufuneka baqiniseke into yoba bahlala bevulele iVukani FM khona ukuze bazi konke okuqhubekayo kwesi sithili sikaTshonyane nakulo masipala waseDr AB Xuma. Ndiyabulela. Enkosi kakhulu sodolophu, simbambe.